рацәа ыҟоуп. Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи Афедерациа ахаҭарнакцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡан рхы рыладырхәраны иҟоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз Аиааира 14 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥгахо ауснагӡатәқәа зегьы. Аделегациа алахәылацәа рԥылеит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҟны. Бзиала шәаабеит ҳәа еиҭа исҳәоит, ҳазԥылараны иҟоу аныҳәа ду, Аиааира амш, Ахьԥшымра амш, 24 шықәса ахыҵра абри аныҳәа ҳацеиҩызшоит ҳаиааиз зегьы. Иҳәатәуп, дара ас еиԥш иҟоу аилазаараҿы раԥхьаӡа акәны Аԥсны ишаҭаауа. Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи Афедерациа аделегациа аиҳабы Ерол Ҭаимаз иҳәеит аԥсуа жәлар рныҳәа хадақәа ируаку Аиааира амш азгәаҭара иахьалахәхо дара рзы аҵак ду шамоу. Аиааира 24 шықәса азхыҵра ҳаргьы даара ҳаигәырӷьоит, убри аиааира шәыцеиҩаҳшоит ҳәа абра ҳааит. Насгьы абас ҳаидтәаларатә абри аҩыза аиааира ҳзырбаз, иҳазҭахаз аҷкәынцәа ҳхашҭӡом, Арӡынба раԥхьа днаргыланы. Аԥсны абра ҳаара ҳцара даара ҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит иара убас аԥсуа бызшәеи акультуреи реиқәырхареи, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхатә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәреи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аџьынџьуаа рзыҳәан, адиаспора азыҳәан иаарҵараны, ибзиахоны ҳазхәыцны иҳамоу урҭ раҳҳәеит. Ҳабызшәа азыҳәан иаҳҵашьа, уи азыҳәангьы ҳпроџьектқәа ҳамоуп, урҭқәа еибаҳҳәеит. Ҳабызшәа Ҭырқәтәылатәи имаҷны ауаа ицәажәо уи ара ирацәаны ҳаҟаӡам. Уи азыҳәан ҳпроблемқәа урҭ еибаҳҳәеит. Ари аделегациа Аԥсны иҟазаауеит мчыбжьык аҩнуҵҟа. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.